Udah cepetan beliin kondomnya. Ya lu buru-buru amat sih Siti. Biar aman lah, tapi nanti langsung masukin ya. Ya lah ribet amat ya, rumahnya Siti. Aduh, aduh. Jadi takut Pak Tompel nyariin. Ya Allah, Bang Roy. Leha kagak nyangka ternyata begitu nista dirimu. Mau begituan sama tuh wadon. Pakai segala mau pakai kondom lagi. Oh gitu. Yaudah, abang beli dulu ya. Tunggu sini ya Siti ya. Ditemukan kondom muda-mudi yang diamankan sempat mesum di mobil bergoyang. Astagfirullahaladzim. Aman zaman sekarang kita namanya kudu mawas diri, kudu banyak istighfar, sama banyak ngaji. Coba ini kalau begini nih. Hei alam, masih pada kecil-kecil banget lagi. Bocah tanggung semua ini. Ha ilah, bagaimana ini emak bapaknya kalau pada tahu. Ha ilah ilallah. Ampun gua mah. Masih pada kecil-kecil banget ini. Kencing juga masih pada belum lempeng. Ha ilah. Tompel makan apa itu? Ini lagi jadi orang mau pengenan mulu. Kalau kata orang Betawi mah lu celutak namanya. Kemarin saya nasarnya dihabisin. Baik. Di bang kemarin pakai tungkit-tungkit, berhitung dah, berhitung. Nih. Jangan banyak-banyak. Cobain ya. Enak banget. Ini di mana ini alamatnya? Ya jemak sih kalau nanyain alamat. Ini gue minta tolong sama lu ya. Tolong cariin adik gue si Siti. Dari tadi dia gue suruh belikan asin ya gak pulang-pulang. Gue ngerinya dia digangguin sama lelaki hidungnya pada belang. Hidung belang? Ya lu tolongin ya. Kan dia ada juragan. Laki gue lagi bisnis ke luar negeri. Wah keren bener, kemana? Sonjo. Ujuk. Iya lu cariin ya. Tolong ini mah. Ya udah. Ya. Ya udah cariin. Tumben tuh bocah mau biasanya kalau disuruh kagak ada ketapnya sekali. Lah, kue gua kuning deh, pantesan juga gua suruhnya sergap banget lah kue gua dikandut. Alah, ampun gua mah. Gua mah nungguin sampai dia balik kemari. Nggak tahunya setelah kembali dia telah mendua. Sakit banget hati gua, Roy. Leha, apa lu nangis? Dia telah menduai diriku, Bang. Siapa? Si Royani. Tadi Leha ngeliat dia sama Wadan di semak-semak belukar berdua. Mujuk. Yang bener kalau ngomong lu ya? Iya, bener, Bang. Ini apaan? Kondom gue udah beli. Siti pasti seneng deh pokoknya dah. Hah? Tinggal pasang, pasukin, beres. Lah si Siti disuruh beli ikan asin kemana itu bocah? Lah kagak pulang-pulang. Lah si Jali juga gue suruh nyari dia juga kagak ada nih bocah, kagak pulang juga. Het Allah. Lo kan gue cari dewek ini. Ampun gue mah, kagak ada semenggar dua-duanya. Heh. Leha beneran ngeliat si Roy? Iya, emang itu bener dia setelannya begitu. Tega banget dia. Cet, parah bener si Roy. Emang dia mau begitu sama siapa itu? Pakai beli kondom segala. Nggak tahu, tapi malah denger katanya si Siti, si Siti. Lah, sama Siti? Iya. Parah bener sama Siti. Jali! Gue suruh nyari si Siti, lu malah berduaan sama curut got. No, si Siti lagi indehoy sama si Roy. Jangan fitrah lu. Fitnah kali, Po. Bener tadi Leha ngeliat dia berdua di semak-semak belukar. Jangan ngadi-ngadi Leha lu ya. Nggak mungkin adik gua melakukan hal sekeji itu. Gua nggak percaya. Biar disamper geledek bareng-bareng dah, Po. Saya mau, emang bener. Kalau nggak percaya samperin aja, no. Ayo cepet kita sono, Lili, yuk. Yuk, Leha, yuk. Jangan segala pakai ngajak dia, udah kita aja sono. Iya, ngajak deh. Dia lagi lu. Tega banget lu, Ray. Mana sih lama banget. Siti, abang datang nih. Yaudah, ya masukin mana kondomnya? Ya, tenang aja, padahal buru-buru amat sih lagi. Elah, hello. Aduh, lighting abang nyangkut lagi nih, Tini. Aduh. Ya Allah si Siti, lu ngapa jadi begitu Siti? Oh, anak bejat amat itu ya bocah. Gua mau gua balik Sinta si Cut belakangnya. Li, ambil kenari apa kali? Buat nyeruduk si Cut Li. Tuh, karung tuh. Kita karungin si Tongkiriat. Wah, hei, sini, yuk. Dulu Ti ya, dulu, aduh, jatuh nyangkut nih Ti. Saing lu. Apa-apa nih, Po? Apa-apaan? Lu masuk di sini lu. Astagfirullah, nyebut apa Ti? Siapa yang masuk si Po? Lah itu si Tongkeret mau ngapain di sini dia? Tuh gara-gara si Roy. Lu bejat amat jadi anak lu. Pakai wik-wik sama Siti segala, pakai kondom lagi. Siapa yang mau wik-wik sih Jali? Yaelah hello. Itu tadi. Nih, begini ceritanya dengerin ya. Si Siti pasti demen sama gue ini mah. Duh, HP Siti, kamu sih jalannya nggak meleng aja. Duh, maaf Siti nggak sengaja. Bukan lecet HP Siti. Ya, bener apa Siti? Aduh, gimana ya? Aduh. Jadi begitu ceritanya nih. Gua beli kondom HP sama si Siti. Oh, kondom HP. Iya, gua kira kali kondom anuan. Lagi gimana sih lu Jali? Ngasih info kagak transparan sama aktualisasi. Lah ono Leha salah ngasih info. Si Leha lagi. Lagi pulang yuk. Udah suruh belikan nasi nang mana tahu. Apa sekarang lu ketemu si Rocut Bay? Buset. Lah, gara-gara lu sih Lili. Gua jadi gagal nih sama si Siti mau pacaran. Ah, elah lu Lili. Nih, pakai di karung dong. Ah.